Takhuk tai bukhuk song, ang kok kaisa sana muchungo. Tai ani okra chakra ma pha takhuk bukhuk bondhu bandhab rokno sana muchungo. Chini je Tripura o bahut hamya tai bahut problem cholwi tongo. Nok jotono sabai mano. Chini Tripura o naidi, je chini Mukhyamantri Biplab Deb bo tamo kokrok sa, obo belai chaya. Chini Tripura o hwnkhe chini Tripura montri nango, chini Tiprasa borok montri nango. Chini Tripura o chini Tiprasa montri nango, tai chini Tripura rok bahut kosto dukhu mansukha. Oboni bagwi chwngno jotono chini Tiprasa chini IPFT no chubachu rwdi tai chini manthaino manani bagwi. Ar jodi chini Tripura ha jodi chwng mano hwnkha hwnkhe ba chini Tripura rokni bagwi belai sujog subida manai kaham wngnai ta. Amtwi hai hinwi ang ma asa khaio. Chini Tripura rok tabuk bahut tongkhu, lama kolokma himjaknai, thangjaknai bobisot tongkhu. Chini Tripura o jodi chini Tiprasa montri hwnkha hwnkhe bwswk khusini kok. Tar baire rogo bo jani ja kami o jotono borokni montri mang. Chini Tripura o hwnkhe siming se baireni montri, biyangni wansa rok, tamo khangrai rok mang. Chini Tripura o hwnkhe chini Tripura montri nango. Jotono chini Tiprasa rok support khaidi chini IPFT no. Jotono no hambai.